Qui natus es de Virgine, cum Patre et animo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Ecce in hoc parvo terrae foramine, sed honum conditor natus est. Sic in praesepio est reclinatus. Sic demonstratus a stella. Hic cecinerunt angeli dicentes: Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Alleluia. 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 Hic notum fecit Dominus. Alleluia. Salutare sum. Alleluia. Oremus. Praesta quaesumus, omnipotens Deus, ut hic Salvator mundi sicut dignae novae generationis exstautor, ita et immortalitatis sit ipse largitor, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Plenitudo temporis, missus est a parce Patris, natus orbis conditor, atque ventre virginali carnem factus pro nobis. Conditus praesepia, membra panis involuta, Virgo mater alligat, et pedes manusque crura stricta pingit fascia. Patri Filioque. Inclito Paraclito, sempiterna sit beatae Trinitati gloria.